third set for manipulation. Japan tekur eina í einu, Úkraína tekur tvær í einu, Ítalía tekur tvær í einu, Kamband Úkraína tekur tvær í einu. Rússarnir taka eina í einu, Bandaríkjamennir taka eina í einu, Frakkarnir taka tvær í einu. Tyrkland tekur tvær í einu, Íran tekur eina í einu, Bandaríkin kvenna tekur tvær í einu, Danmörk tekur tvær í einu. Já, það allir sem ég náði þetta skipti. Það alveg bara að út allt, bara að taka eina eða tvær örfa saman. Er engi regla. Fyrir hvaða húfu? Já, það betra að taka cover að taka myndir. Thank you.
Eða sexu, mögulega miss. Takova. Nei, þetta var nýja. Nei, þetta var gott. Það var bara... Frakland og Tyrkland og Bandaríkin og Rússland. Einur. Einur per mann. Einu örfir mann á hvert target. Nei, þetta er bara miðjan. Þetta er bara miðju skýran og hverju
jafnt á milli Rússlands og Bandaríkjanna. Það var allar með nýjur en Rússland líka að næri miðjunni, meinaður. Team France, the winner, I conclude the